persona ni te hablaron, ni dijeron nada vos en la cara, Franchi. Pero me da igual, que ya estoy harta. Ya estoy harta de que hablen mal de mí, ya estoy harta. En la clase estoy sola, ya no quiero ir más. Ya no quiero ir más. ¿Cómo no va a querer ir al colegio, Franchi? ¡No quiero! Llevo aguantando 3 años, ya no quiero más. Tenés razón también, ¿qué quiero que te diga? Estoy